ND News, ND Loke bo ta buska, loke bo ta buska. Anna Royer ta un biólogo ku ta hopi preokupá pa lokual ta e dato i e kadushinan di e isla di Kòrsou i hunto ku un kolega for di Australia nan ta den un proyekto nobo kaminda ku lo duna oportunidat na tres diferente parti di Kòrsou e kresementu di e kadushinan aki ku hopi bia nos ta wak ku por ta nan por asta desparsé den e isla. Pero esaki tabata tur e informashon ku el a duna nos di e proyekto asina interesá Interesante ku asta gobièrnu di Kòrsou ta duna su apoyo. E proyekto ku ta bai kuminsá awor aki ta un proyekto di plantamentu di dato ku kadushi chikitu ku nos a kria di semia. Dikon nos ta bai hasi esei? Pasobra nos ta mira ku dato ku kadushi grandi hopi kaminda nan ta bai pèrdí Pasobra tin un desaroyo urbano, tin kasnan, konstrukshon di kas, konstrukshon di kaminda, anto hopi kamindanan ta bai pèrdí. Nos, e señora Sophie Petit ku a deseñá e estudio ku nos ta bai hasi, e ku ta traha na Australia, na Universidat di South Australia, nos ta bai planta e dato kadushinan na tres sitio den mondi, anto tur e sitionan ta den areanan di konservashon, sea area ku ta destiná pa parke, parke di naturalesa. Nan ta mas o ménos kuatershen na total ku nos ta bai planta na e tres sitionan. Anto nos ke sigui nan pa un temporada largu wak kon nan ta desaroyá, anto kiko ta e tambe e menasanan ku tin den naturalesa, kiko ta stroba nan den nan desaroyo tambe. Un pregunta, e tres lugánan ku ta na Kòrsou, unda esakinan lo ta? Uno ta na Sabaneta, den Parke Nashonal. Uno ta na Malpais, pero e área di konservashon di naturalesa na Malpais, dus no e landfill. Anto una ta na Sapaté, ku ta un área ku ta destiná pa un parke natural. Si tin personanan na Kòrsou ku lo ke dumei pa nan tambe ta pa e konservashon di kadushi, nan por bin en kontakto ku bosonan? Sí, ta posibel. Nos tin kaba un team ku ta para kla pa hasi e trabou di plantamentu, pero naturalmente si tin hendenan interesá nan por yama. Na unda nan lo mester yama òf na unda nan por bini? Nan por yama ami na ocho seis ocho nuebe nuebe sero sinku. Loke ta importante pa sa ta ku nos a haña un pèrmit di Minister Suzy Römer pa planta, pasobra bo no por bai planta kon ku ta den áreanan di konservashon. Anto siman pasá nos a logra pa haña un pèrmit. Anto esei ta un kos grandi naturalmente, pasobra awor nos por kuminsá ku e estudio aki. Esaki ta algu hopi importante pa e konservashon di naturalesa di Kòrsou. Ok, awor e plantashonnan aki, si en kaso ke e duna un resultado, kua ta e siguiente fase? Mas por ta mas plantashon na Kòrsou? Sí, naturalmente. E datosnan ku nos ta haña di e e eksperimento aki ta masha importante pa otro plantashon, otro kaminda. Dus sí, esei ta un di e, ya, benefisionan di e estudio aki.